Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae bae jircoer ni jamya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Maqbymr maqbyaer khawf, ngaq nae ngaeq-euq Miqyaer-euq dawqkawq deuq-anr maqaer, sarkir kaq-eu deuq-anr maqaer, narhaq geuf naeqlaf-eu, dzawgeuf naeqlaf-eu, cawqcawq naeqlaf-eu, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a de. Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr nae shaq-eu zanq-eu Miqyaer gar mr zaq pyeuf-eu deuq-anr maqaer, murcoeq nui deuq-anr maqaer, miqcoeq miqma deuq-anr maqaer, ngaeqghae cawba-euq, daeqtov naeq-euq, bifnaeq damnaeq-euq yawqghaq navluf khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawfni heugar gawqjawq-anr bae dawqdae gha lar-awr nae, aqnaq naqlar lef naqcar caev khav nya arlawq. Sarkir maqkaq-anr khawf myanrlar-euq mirnae sarkir kaq mawf mir-a. Tsawrhaq heughaq shaq nga laer maqngeur nar, tsawrhaq heughaq shaq mae laer siqnya gar nae, mawrlar gar nae, maqngaeq ghae naeq maqcawba naeq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae nawq-euq dawqpae jawr-eu ghaq-anr gaq-awq laer aer-eu khoer maqbyan ler-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae nawq dawqpae jawr-eu ghaq-anr gaq-awq laer aer-euq maqngeur nar, nawq-anr taf-eu ghaq-anr gaq-awq laer aer-euq khoer bibyan ler mawf nar, arnyaf-euq myavmawr dawrni shaqzanq ciqtaeq luf-eu deuq-anr ngaeqghae cawba-eu-aq, guiqlanq baw duidui mae laer yawbae dawq heulof ngaeq mawf mir-a. Ngar sarkir kaq mawf-eu nga taq laer ngeur nar, heugar yaef siq bala 10 nan maqkeuv lar-euq yawkaq, saqlaqma tiqpaeq yaq arlawq. Aqyawfmaf maernmr deuq lavuiq-awr, aqyawfmaf zaqdeuq uvdeuq lavuiq-awr nae, shaqjir maqaer, dzaqdzaq dawrdawr maqaer, zeur ha le mae arlawq. Khoernar, taiqpyur 2000 baf laer damq naeq le-euq mae arlawq. Khoerlof-aer damq le-euq khoer-aq, aqyawf paqyaq-euq nuinoeq nar caerpyur bi yeur dzaq-eu laer, saqlaq heughaq shaq mae laer siqnya-eu mirnae, caerpyur bi yeur dzaq-eu laer-euq bifnaeq damq naeq le-euq mae arlawq. Guiqlanq yawr huiq nya arlawq. Aerkhawf caerpyur maqya zeur dzaq arlawq. Aqjeq ghae nga laer ngeur nar, saqlaqma khoerjuq pyaq dzaqdzaq dawrdawr yeur ha le-awr pyur damq le nar, yaef siq bala 10 nan ngae nan ngar pyaqlar-euq mae arlawq. Pyaqlar-euq khawfni guiqlanq sharshar-aer, teunav nav-aer maqngeur-a laer noeqnoeq-aer jawr-euq ma arlawq. Ngar pyaqlar-euq nar, ngar pyaq yawqjir tiqghaq jir tiqghaq pyaq mae arlawq. Ngaq ghaq, ngaq ghaq lof pyaq-eu mae arlawq. Tiqjawr pyaq byan nar, maqor taeqcoer-aer maqjanq taeqcoer-aer, serkanr arlawq, serkanr bae jawr-aq cawv-ir ma arlawq. Yawqnan yawqnar ngaq pyaq maqjanq coer-aer par saq-eu baqdanae, serkanr jawr-aq par cawv-ir ma arlawq. Serkanr bae nganyaf nyiq ghaq nyiq nan jawr ghaq cawv-ir ma arlawq. Khoernar, taflaer heugawr nae taqler beular nya arlawq. Nar ngaq-euq zaqdeuq lawnmr-aq tiq ghaq-iq jawr ghaq maqcawv laer, yawq yawq khoer taqler-euq mae arlawq. Aerkeuv mawf-eu-aq, saqlaqma khoerjuq pyaq caerpyur bi zeur dzaq-eu laer bifnaeq damq naeq le-euq cawba le-euq khoer-aq, caerpyur maqya yeur dzaq-aer nargawr yayar-euq mae arlawq. Yawqjeq narluf-eu gharduq-aq Miqyaer-euq guiqlanq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, haeq heumyav nan nar heughaq pyaqlar mae de laer, heumyav nan nar heughaq serkanr ir-awr jav ghaq ya cawv-ir mae de laer maeqhu paw nae mawrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Aqmeq. Maeqhu paw nae mawrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, maqpyaqlar-euq yawkaq, saqlaqma khoerjuq pyaq-anr binoeq dovler-awr nae bidamq le-euq mae arlawq. Heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaqni ghae-eu dawq pyeuf mae arlawq. Aqjeq mirnae ngar khoer aer nga laer ngeur nar, Yorsaev-anr bae Irjirtuv mirkhanq-anr bae sanqpaq keuvle-awr nae jawr ngae, Yaqkov paeqyaq paw-ir-awr nae, Yorsaev-anr iqbax sharpyaeq ngae, iqbax taq sharpyaeq laer nawmaf tiq ghaq maqlaeq-a laer aernaeq-a arlawq. Nawmaf maeq-eu shuf-eu jeq tiqnan keuvle-eu Miqyaer siqnya-eu mirnae, ngaq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr maeqhu-awr nae bi ir tawq laf laf laer aernaeq mae arlawq. Khoerlof-eu durni, saqlaqma khoerjuq pyaq nae bifnaeq damq naeq le-euq khoerjir, maeqhu paw ngar heumyav nan nar pyaqlar mae laer, ngaq pyaq heumyav nan nar pyaqlar mae laer Miqyaer mawrnya-eu baqdanae, khoerlof janrnaeq laf nga laer ngaq-anr khoer jannya arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a laer Khoerlof-aer maqbif maqdamq le lawnmr jir serkanr ir-awr nae javghaq paqjeq nae cawv-ir-eu maqsiq arlawq. Teumirnae yawqjeq navluf-aq Miqyaer-euq guiqlanq nga laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq-anr maqjawr coer nya arlawq. Bifnaeq damqnaeq deuq-anr khawf guiqlanq maqhuiq khof-aer maqjawr coer nya arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, yawqha-euq myavmawr dawrni heughaq shaqmae laer siqnya-eu lafkhoer bifnaeq damqnaeq le-euq guiqlanq yawr huiq nya arlawq. Ngar sarkir khar kaq ngae Jarlif ardeuv zanqtaq-euq tiqdeuv jav ma arlawq. Jarlif ardeuv khoerdeuv-aq Yeqlaqmir yawhuiq tif yawzaq ngaq mae arlawq. Nawr aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer, ngar nawq-anr siqnya ma laer, nawr aqma uqma nae maqdaef dovle minav-aer ngar nawq-anr tserdov ma laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq heu-aq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq zaq bipyeuf-eu laer, Sanqpaq Miqyaer nae tserdov aer ngaejawr-aq, Miqyaer darmr tsawrhaq taef maqngeur-a, guiqlanq dawqmae tsawrhaq taef maqngeur-a, aqyawf-euq zaq bipyeuf-eu laer Miqyaer nae tserdov-euq arlawq. Heudeuq nga taq-aer ngeur nar-aq, Miqyaer-euq zaq cawqcawq baqdanae haeq heughaq shaqmae laer siqnya-eu mirnae bikeuv-ir mae arlawq. Haeq heughaq shaqmae laer, heughaq shaq nga laer siqnya-eu mirnae maqjawr coer-a arlawq, maqbif maqdamq naeq-aer maqcawba-aer maqjawr coer-a arlawq. Heu-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu sarkir tiq hmq pyeuf mae arlawq. Teumirnae khoertaef maqngeur-a. Ghawqmya ghaq arlawq, tiqdeuq-aq nav caerpyur yeur naeqlaf-eu khawf jawr, tiqdeuq-aq nav saerpur biflaf-eu khawf jawr arlawq. Dzaqdzaq dawrdawr biflaf-eu khawf jawr, guiqlanq huiqdui dui mya yawqghaq navluf-anr arlawq. Teumirnae Miqyaer yawmuiq mae laer hawr-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-aq tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu siqnya-awr, tiqghaq tirghaq biftawf naeq-eu, tiqghaq tirghaq cawba-eu ngaeqghae-eu siqnya mae laer mawrlar mir-a arlawq. Teumirnae Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer bifnaeq damqnaeq laf-euq cawba naeqlaf-euq arlawq. Yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya laer, iqnan haeq gar yarkmr heukur-anr jawr nae, gawqjawq-anr heugar jawr nae sarkir kaq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.